Ibá Ar Vision News. Aijja 22 tarík Epril 2013, cómbaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. European Union-e Bormar hókumotor uore ze pabondiún lagail ín tuli nofélan saá buli Human Rights Watch-or aijja reportor mazé hoiyé. Gelle bosór Oktobarot Bormar Arakanor mazé ze fózzatún goijjé ín bicí húñciyarir sáte Bormar security force edde Buddhist tour ókkole miliyéne goijjé buli Human Rights Watch-or aijjar reportor mazé ín hoiyé. Arakanor mazé gór duar arai feli kemp ókkolor mazé tákedde endilla dunó torfottí 100 zon manúic loi interview gorí gelle bosór Oktobaror fózzator mazé hókumotor sát asé dé yíanor sabut ókkol Human Rights Watch-e faiyé dé yíano ezahar goijjé. Human Rights Watch-or sabut ókkol mozin Bormar hókumote nosol uggúa sáf goré dé endilla insáni kilaf jurum goijjé dé yíanor uzu icára gorér. E háftar mazé European Union-e Bormar uore ze pabondiún lagaiyé, hátiyaror besakina baade ín bekkún tuli félaibar asé, ziín naki gelle bosór lóti tuli félail. Bormaye dimokresir kanunor uzu zadde yíanolla buli pabondiún tuli félanan zoruri buliyó European Union-e elan dil. Lekin Bormar uottí pabondi bekkún tuli félaile Bormar mazé insánor kilaf ze jurumún gorér ínor babote Bormare pressure dibálla muckilot foribó buliyó Human Rights Watch Londonor Mister David-e zahér goijjé. Borma Arakanor mazé ze fózzatuwa gorér íba nosol sáf goré dé karwai buli Human Rights Watch-or dhamakadar reportor mazé leikké dé yían Bangkok Post-ottú hoiyé. Arakanor mazé musolman ókkolor kilaf ze karwaiún gorér ín uggúa siyasi partiye solaiyé, ere Buddhist tour-o asé, ere Mog-o asé. Ítarare security force ókkole modot goijjé, zendilla naki mora ókkolore házai félan, oinno oinno zulum ókkol gorón. Íno Human Rights Watch-or reportor mazé leikké. Arakanor security force ókkole nize baze mora ókkolore gañt gorí házai félaibálla hókum diyé dé yíano Human Rights Watch-or reportor mazé leikké. Ar Arakanor mazé házar házar manúic ókkol aijjó musibotor mazé asé, aijjó hána nofadde asé, sanir nisi nofoñsede asé, saf faní nofadde yó asé. Ar hodún moijjé dé íno agana buli íno reportor mazé hoiyé. Bormar hókumote Arakanor mazé gór duar sára ói giyé dé 2.5 lak lóti Rohingya musolman ókkolore nosol uddúa sáf gorér buli hoi Human Rights Watch-e ilzam lagaiyé. Ar European Union-or nomainda ókkol loi dola ói Bormar uore lagaiyé dé pabondir babote mocuwara goríbo buliyó hoiyé. Gelle bosór Junor lóti Borma Arakanor mazé Bormar hókumotor zimmadar ókkole mosjid ókkol nuksan goijjé, manúic ókkol dóri bon gorí raikké, duk fadde maincóre foóñsar goidde modot ókkol, racon ókkolore bon goijjé, ar mora ókkol házai félaiyé dé ínor report 153 sábba asé dé yían aijja nelai diyé buli New York-or mazé táke dé Human Rights Watch-or group uggúaye hoiyé. Bormar mazé musolman ókkolor kilaf zulum gorédde ín Bormar hókumotor zimma, ínore Bormar hókumotor torfottí joldi bon gorí féla foribó buli Deputy Asia Director Phil Robertson-e statement ekkanor mazé hoiyé. Siyasi azadir takot fai baade gelle 2 bosór lóti Rohingya musolman edde Bormar musolmanor uore zulum goríbálla President Thein Sein ziran nái buliyó hoiyé. Bormar hókumotor zimmadar ókkol edde murubbi Buddhist tour ókkole miliyéne akaliyat Rohingya musolmanor kilaf nosol sáf gorér buli uggúa dhoóñr international human right group-e ilzam lagaiyé. Arakanor mazé insáni kilaf Rohingya ókkolore loulahán hamla gorí házar házar Rohingya mari félaiyé dé yían edde 1,25,000 gór duar sára gorí félaiyé dé yíanot President U Thein Sein-ottí seza faibar aijjó baki asé buli Human Rights Watch-or cómbaror reportor mazé zahér goijjé. Rohingyar uore jan loibar hamlar karwai mazé Mogor takotwala siyasi parti edde tour ókkolor hát asé buli New York-ot asé dé human rights group uggúaye ezahar goijjé. Ar Rohingya ókkol neli zaibogolla security force ókkole modot goijjé buliyó group íbaye hoiyé. Ín Arakan State hókumotor torfottí hoibálla ijazot asé dé íbaye bekkúne inkar goijjé. Arakan Pokto elaka Sintemo farar Rohingya kemp ókkolottí Ekkafor mazé dabai goittó zadde Bot ekkán zóre boiyaré maronor zoriya dufi giyói, ze botor mazé 40 zon manúic accíl, ínti 25 zon baiccé, ar sair zonor mora lac faiyé, bakiún aijjó tuwai nofa. Mora lac faiyé dé ítarar nam óiye dé Abdullah, bafor nam Mong Mong She, 7 bosóijja, Cókfut accíl, Sintámo farattí. Gultas Begom, Mokbul Ahmod, 35 bosór, Sintámo farattí. Siniwara Begom, Nur Hóson, 12 bosór, Sintámo farattí. Muhámmod Ali, bafor nam Rohmot Ali, 55 bosór, Duimiyóngottí. Intarnetor mazé RV Shen ekkaunot de Rohingya Blogger, Myanmar Muslim Media, Myanmar Muslim Voice, M Media, Ali Myanmar de Rohingya Skype group ar endilla Musolman ekkaunt ókkol hodún maincé ek thaimot okkuware Mozilla plugin loi report gorí bon gorí diyé. Group íbaye hámla gorónor zoriya cúñço muñço nuksan gorí faijjé, lekin íino honó asór no. Hóboror azadi asé hoddé decór mazé hóboror azadiré endilla gorónan ocánti gorédde yían zahér óiye. Bormar midiya ókkole nizam mari táikke dé yíanor mazé hóboror midiyar babote ettorfiya de yíano dahá zar. Naijeriyar mazé Boko Haram group edde ar uggúa zaillar group maramarir mazé hom az hom 185 zon manúic nuksan óiye. Bormar mazé Rohingya Musolmanor uore Bormar hókumote edde thóur ókkole insáni kélaf nosol safor karwai gorédde yíanot Human Rights Watch ottí ilzam lagaiyé. Kuwaitor kourtor mazé apil gorí Muslim ar Barek ziyalottí zaminor uore halas óiye. Paraguair bekkúnottuwara tuangor manúic Colorado partir lidar Horacio Cartesore Paraguair noiya presidentor zagar mazé basa giyé. Sinar mazé búsalonor zoriya bicí manúic mori giyói, 11,000 manúic zohóm óiye, 17,000 gór begór ói giyói, ar aijjó lóti tuwai nofadde bicí manúic asé buli Sinar report ekkánot hoiyé. Iín óilde RV Shenor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.